Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ni lawm tuk. Pathian a ṭha. A bia kan rel colh ko lai. Tuzan lei ah ruahṭi awk ka duhmi cu bulletin zongah kan ṭial cang i Korin kuat khat a ngan pathum a hme 13 lawng kha ka van ṭel lai i a dang kan thimmi kha cu homework ah ka van in pek hna. 13nak. Cun an sakmi cio cu zeidah an lawh taktak ti kha Khrih ni nih a langhter te hna lai. Pahnihnak rel ka duhmi cu Biathlam a ngan pakul a hme 11 in 15 si i a tangmi kha cu nanmah te rel dingah homework ka van in pek hna i a hme 15 kha ka van rel lai. Nunnak cauk chungah an min aa ṭial lomi paoh cu mei tili chungah cun an paih hna. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla cam hna u sih. Hallelujah kan Pathian ka Pa, na bia cu a nung i a ṭhawn caah Thiang Thlarau nangmah nih tuzan lei zongah kan chim ṭhan law chimtu keimah caah siseh, ngaitu ka u ka nau hna caah hin siseh, cun live in a kan zohmi vialte ca zongah thlarau lei hlawknak a chuahtu ah cang hram ko seh. Thiang Thlarau zalong tein kan chim ṭhan ko tiah sawm bu in le na kan chimh hrimhrim ti zumhnak he Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzan lei i ruahṭi awk kan duhmi cu ni hmanung bik biaceihnak ti si. Hihi kannih zumtu hna siseh, zumlotu hna zong siseh, vawleicung mi vialte nih kan ton dingmi, nikhat khat ah kan ton dingmi, tuzan zongah kan ton khawhmi, thaizing zongah kan ton khawhmi, hi hnu kum nga zongah kan ton khawhmi, kan ton lai dingmi biaceihnak a si. Zeicahtiah cun kan Pathian nih a bia in fiangte a kan chimhmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi biaceihnak kong ah hin tampi ruahnak a um. Theologian tampi zong an ruahnak ai dang lengluang. Sihmanhsehlaw tuzan caan tawite ah hin thil a tlangvuak in pahnih in ka chim lai. Pakhatnak cu zeidah si tiah cun zumtu hna biaceihnak ti si. Zumtu hna biaceihnak hi Greek holh in a thiammi nih an kan chimh tikah bema tiah an ti. Bema timi cu biaceihnak taktak khi si deuh loin laksawng peknak cabuai ti deuh khi a sawh duhmi si. Tahchunhnak ah hi cabuai hi siseh law Olympic lentecelhnak puai ah hehchat tiah lente an i celh i hehchat tiah an i zuam i a donghnak ah teitu hna paoh nih laksawng an va laknak cabuai kha bema timi cu si. Le cucaah cun zumtu hna biaceihnak kan phanh dingmi hi bema timi Jesuh Khrih cabuai ah a phan te ding kha kan si. Hallelujah. Cu Jesuh cabuai a phan ding cu tuzan ah hin kan si dih a hau. Tuzan ah hin kan si dih a hau. Tuchun i nai pummi hi cu cabuai kong cu na theihmi te hi na van a ṭha tuk, ka van a ṭha tuk. Kei zong chimnak caan ka hmuhmi hi ka van a ṭha tuk. Keimah ca zong ah kai chimmi si le Bawipa nih a kan pekmi nikhat khat ah a cabuai hmai ah kan dir te lai i laksawng a la dingmi laksawng lak dingah ai telmi kan si hi a herh taktakmi si. Van ka zul ta u. Bawipa thawngin a hmaika ah nikhat khat cu laksawng ka la te lai. Nai zum tak maw? Kai zumh bak timi nan orhlei kut thlir hnik u. Amen. Hallelujah. Bawipa sunparnak co seh. Kan kut beng to si lunglawmhnak ah. I let lai ci, i let lai ci. A sunglawi tukmi si. Zeicahtiah cun Korin kuat nih a ngan panga pahra kannih cu kan dihlak in Jesuh Khrih hmaiah kan chuak lai i a ti. Amah nih bia a kan ceih lai. Matthai ngan 16 27 mi fapa hi ka pa sunparnak i ra lai i ka vancungmi he ka rat tikah ti Mi vialte kha an rian ṭuan ning cio in laksawng ka pek hna lai te. Hallelujah. Korin kuat khat a ngan pathum a hme hlei khat in pahra in na rel si ahcun hi laksawng peknak kong hi fiang deuh tein a kan chimh. Asinain hi laksawng hi atu i a kan pek ciami na pahrang zumtu vialte nih pahrang kan nei dih. Zumlotu zong pahrang an nei nain zumtu zong a nei hleimi kan si. Na aw a ṭhatmi kha na pahrang a si. Mi bawmh na thiammi kha na pahrang a si. Rian na ṭuan khawhmi kha na pahrang a si. Hehchet tiah rian ṭuan khawhnak tha le zaang na neih i na inn na lo na renhmi zong kha na pahrang a si. Hallelujah. Kan pahrang vialte hi van ti hmanh u. Bawipa nih a kan pekmi lawngte an si. Van chim ṭhan hnik u nan philh sual lai. Hallelujah. Na pahrang ahohmanh pahrang ka nei lo tiah ti hlah u. Bawipa hmai nan i chir tuk sual lai. Pahrang a neimi lawngte kan si. Kanmah caah kan ti tawn. Kanmah caah kan timi hmanh khi kan pahrang a si. Kan nupi le nih innchungkhar caah nan timi khi nan pahrang a si. Va le hna nih innchungkhar caah nan timi khi kan pahrang cio a rak si. Cu kan pahrang cio cu ti zeiti tein dah kan hman timi ti kha Bawipa nih Bawipa cabuai hmai kan phanh tikah a kan hal te lai ti. A hmurka sawhsawh na kan hal lai lo ti. Zeidah um lai ti cun mei in hal a si lai ti. Hallelujah. Mei in hal si lai. A cheu cu ti sui le ngun in ti sui ngun in maw lungvar man sung in maw na nunnak kha na hman lai ti. A cheutu cu ti na pahrang kha santlai lo tuk in na hman i zei he dah ai lawh lai ti ahcun thing bantuk ngaidi bantuk capawl bantuk a si lai e ti. Na pahrang kha amah ca na hman huam lo caah nangmah ca lawngah nangmah ca nangmah ca keimah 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 mi first timi keimah pakhatnak timi lawngah na pahrang na hman dih caah khan Bawipa hmai cun zeidah a lawh? Capawl bantuk a si, ngaidi bantuk a si, sui lungvar bantuk a si lo, diamond bantuk a si lo. Khakha zeitik ah dah ai theih lai ti ahcun atu ahhin cun nai pheh kho. Atu ahhin cun nai pheh kho. Sinain nikhat khat Bawipa hmai i Jesuh Khrih bima timi Jesuh Khrih biaceihnak hmai i na dir tikah khan mei in an van sak tikah khan ai thei te lai e ti. Hallelujah. Nan mitthlam ah cuanter hmanh u. Capawl khi i put law, Bawipa, oh hi hi te hi ka ṭuan ning te cu si ko tiah hei ti law capawl hei i put law mei a van khangh tikah cun capawl cu vuk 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 tiah a kang lai i a lo dih lai cu. Sihmanhsehlaw sui lungvar diamond hna nai ken i tihin na put si ahcun mei nih a kangh lengmang zongah a zeihmanh poi lai lo. Na pahrang an pekmi, pahrang an pekmi kha Bawipa sunparnak caah, Bawipa min caah, Bawipa thangṭhatnak caah, Bawipa pennak caah, Bawipa hi nangmah ta si, nangmah ta si tiah kan ti lengmang mi kha kan hman ding a rak si. Paul nih a kan chimhmi cu Kolos ngan 3:23 ah nan tuahmi thil paohpaoh kha Bawipa caah si ko seh a ti. Hallelujah. Kan tuahmi thil vialte hi Bawipa min in kan tuah i Bawipa ca a si tikah khin kan pahrang hi Bawipa ca kan hman a rak si. Bawipa kha credit na pek i Bawipa kha sunparnak na pek i Bawipa nangmah thawng dawh ka dam cu, nangmah thawng dawh hi ka mit ka au khawh cu, nangmah thawng dawh ka khup kai bil khawh cu, nangmah thawng dawh ka au khawh cu, nangmah thawng dawh hla ka sak khawh cu he, nangmah thawng dawh rawl ka ei khawh cu. Ai ce a sik hmanh kan i sik khawhmi hi Bawipa nangmah nih pei damnak na kan pek le si hi ti hi kan nih kan au ding si. Hallelujah. Sik zong khi aw dam hlah ulaw nan i si kho bal lai lo cu fiang ko cu si lo mei. Thang tuk hna i au khawh khi Bawipa an do damnak an pek le do ho innpa sak thlang thei in nat au ciamam le kha olok chong in. Sinain i sik tu hi cu din tein i sik ding si. Hallelujah. I sik hi cu din tein van ti hnik ko. Din tein din tein a chim zong kha din tein van chim to. Ah. Nan pawngkam kha van chim hna i sik hi cu din tein van ti u. Eh si. A mak tuk cu. Din tein i sik hna hi cu. Sihmanhsehlaw thangṭhatnak cu thang khawh chungin thang kha a hau e. Amen. Kan nih cu a lettalam in dawh kan um lengmang cu i sik tu ah hin kan thang le Bawipa thangṭhatnak tu hin kan ningzak ṭe in kan um le amen kan van ti hna a tin kan hei zoh le kan pawngkam nih zeitin hmanh ti hnga hei ti bantuk phun rumro kan um le na puṭhing cai lawmh lo cu zeiti awk ṭha si lo mei? Nangmah nih pei na nunnak nih a piah cu. Hmanhsehlaw nihin cu a dih cang. Hallelujah. Bima hmai i ngai dih i put kha cu duh hlah. Bima hmai i Jesuh Khrih biaceihnak hmai i capawl i put mei kha cu duh hlah. Thing sawhsawh i put hmanh kha duh hlah. Zeicah a kang dih te lai a ti. Nan luat lai ti hi hi laksawng kong ah si, khamhnak kong si lo. Jesuh Khrih khamtu le Bawipa a comi cu an luat hrimhrim ko lai ti. Sihmanhsehlaw laksawng tu cu capawl ai putmi cu an hmu lai lo ti. Ngai di ai putmi sawhsawh cu a kang dih lai caah khan laksawng zeipi pa an hmu lai lo ti. Hawi nih a laksawng a phunphun hehchat tiah an, an, an i lauhpi i hehchat tiah an aupi mi ah khan an zoh lai le kutbengtu sawhsawh an si te men lai. Kut bengtu sawhsawh mu si lo mei? Mi mi midang kut a bengh piaktu sawhsawh kan si lai. Cun zumtu hna nih hin hin kan biaceihnak pakhatnak cu zeidah si? Bawipa hmai ah kan chuak lai i Bawipa nih laksawng a kan pek te lai. Cute cu pakhatnak ah chim ka duhmi si. Pahnihnak ah a lang ngaimi cu zeidah si tiah cun Biathlam a ngan pakul chungah a ummi zumlotu hna biaceihnak si. Zumlotu hna biaceihnak, zumlotu hna kan ti tikah hin nangmah le keimah zong kan i tel sual kho men. Kanmah lei kap lawng in zumh timi an khan a rak si hoi lo. Zumlotu hna kan timi vialte hi biaceihnak ṭhutdan rangpi hmaiah an chuak dih te lai a ti. Biaceihnak ṭhutdan hmaipi ah an chuak lai i cuka cun a ṭhu dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih ṭhiamṭhiam si lai. Rili ah a tlami hna, mu mithi khua ummi hna vialte nih khan anmah nih khan an dolhmi vialte kha an van chuahpi te hna lai a ti. Kan hnulei i an tuak ning ah atu tiangah na hmai ah a kalmi hi million thongkua hrawng an si ti si. A sullam cu vulei in a chuak cangmi hi minung hrin hi million thongkua hrawng hmai an kal cang. Nang le kei ti hi mit au i a nung rihmi, a ni huahmah kho rihmi hi million 7500 kan si ve. Cucaah cun atu lio a thimi he a nung rihmi he minung hrin hi cu hrawnghrang atu van fonh ko law kha million thongkua hna kha siseh, atu i million 7500 zong hi hi hnu kum za le kum 50 cun Bawipa rat rih lo ahcun hi vulei hin kan i lawh dih te lai tiah an chim. Nikhat ah hin ting hnih ci in atu hi kan kal. Nang le kei cu hika hin hi lunglawm tein kan ṭhut lio ah hin khoimawka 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 ahcun kanmah Indianapolis chung zongah minung an rak thi hna le nihin ah vulei cung pumpi tuak ahcun thong thong 200 hrawng nihin ah an kal. Nikhat ah 150 200 karlak in tiin kan kal cuahmah hi vulei in hin kan chuak cuahmah. Cu chungah cun ai telmi kan si. Nizan nakin nihin hi kan i naih deuh, tuzing nakin tuzan lei hi nai deuh deuh. Na thawhka nakin atu i na hong i pum hi nai deuh, nai neih deuh. Ka dam ngai rua tiah nai ruat le tuzan ah a thi kho na si ṭhiamṭhiam. Kan ṭhawng ngai ko rua tiah kan ruat le tuzan ah a tlu kho ṭhiam kan si. Cu dirhmun i a dir in hmailei a panh cuahmahmi kan si. Kho vialte kha Nikhat khat cu Bawipa hmai ah kan chuak lai. Amah hmai i bima khan maw kan chuah lai, laksawng peknak maw si lai maw, sual phawtnak ah dah si lai timi kha a si. Ṭhutdan rangpi hmai kha cu biathlam a ngan pakul chung i a chimmi cu zumlotu hna sual phawt ding caah sual phawt ding caah an tuahmi biaceihnak a si. Cuka biaceihnak hmun ah cun a ti, mi zeidah an dir lai tiah cun pakhatnak ah misual pawl, pakhatnak ah hodah an si lai tiah cun misual pawl, mah dinnak ai bochanmi pawl ṭuannak in hehchat tiah kei cu miding miṭha ka si ko, ka chuahka tein sualnak ka tuah bal lo tiah mah ṭhatnak ai rinhmi pawl vialte, biaknak dang vialte, cu pinah nangmah le keimah Khrihfa biaknak tiah ai tlaih ko nain kha dinnak le dirhmun kha biatak te ai tlaihmi pawl, khamnak hi cutin cun ka co khawh lai tiah a timi pawl, Tahchunhnak ah Isaiah 64:6 ah a timi kan dihlak in misual kan si, kan thil tuah ṭha bik hmanh hi puan chia fihnung an si. Kan sualnak ruangah hin hnahchawl thli nih a choihmi bantuk khi kan si. Ca kan hun thiam deuhdeuh tikah mi tampi lam an tlau. Kan hong rum deuhdeuh tikah mi tampi lam an tlau. Kanmah minung sining hi kan van i seihchiah deuh tikah, kan lunghmuih deuh tikah, kan inn ṭhat deuh tikah, kan lo ṭhat deuh tikah maw, kan rian ṭhat deuh tikah maw, kan tlau lengmang. A tlau phun kan si, a sual phun kan si, sualnak a uar tukmi phun kan si. Cun hi vialte hna hi ngaihchihnak nei in Bawipa hmai ah na kun ve lo ahcun khika ṭhutdan rangpi hmai khin na dir te ve lai. Pahnihnak pawl cu mi zeidah an si? Caan ṭha a hngak leng si. Mi tampi thlacam kan cah tikah hmailei ah thlarau lei kan ṭhawn nakhnga tiah kan cah lengmang. Hi a theimi paoh nih cun atun hin ngol ding si lai. Amen. Hmailei ah kan ṭhawn nakhnga ti na cah paoh cun zeitik hmanh ah na ṭhawng lai lo. Zeicah nikum ah dawh na rak cah cang le atu tiang hmailei cu dih rih lo cu aw. Cucaah cun na ṭhawn hlei lonak cu hmailei dawh haw na phanh rih lo cu. Kan pu ṭhing nih a uar tukmi bia si hi hi voi thong khat cu ka chim cang lai. A uar tuk. Cucaah cun caan ṭha hmailei ti ai bochanmi paohpaoh hi caan ṭha nih a liam tak hna le Bawipa hmai ah ruahlopi in an va phan. Zei bantuk Bawipa hmai? Biaceihtu Bawipa hmai, sualphawtnak in ready a um cangmi Bawipa hmai an phan. Zaangfahnak in hehchat tiah laksawng petu Bawipa hmai ah a si ti lo. Sualphawtnak in ready in a um cangmi Bawipa hmai tu ah khan an phanhnak a si. Hebrew ngan 3:15 ah Cathiang nih a chimmi cu hihi a si. Nihin ah Pathian aw kha nan theih ahcun nan pupa hna nih Pathian an rak doh i an lung a rak ṭhawn bantuk khan lungṭhawng in um hlah u a ti. Bawipa nih Moses i a hruaimi hna kha hngawng ṭhawng rual hna a ti lengmang hna. Hngawng ṭhawng rual hna. Nihin ah hin lungṭhawn hna hi aw Vulei mit ahcun uar na um lai nain Pathian mit ahcun zero dawh si cu. Milung ṭhawng, mi thlen duh lo. A ti sawh ve ko cu ti sawhsawh. Thawngṭha zong zarhchiar te theih i i thlen hlei lo. Na lung ṭhawng peng. Mm. Lungṭhawn hna khi mu. Kei cu milung ṭhawng tuk ka si le kei cu mithin tawi tuk ka si le ti hna na nei chim chapchap cu va chim ti hlah u. Bawipa a ngaihchia tuk. Zeicah? Bawipa hmaika ahcun milung ṭhawng cu an i thleng kho lo ti kha ai fiang tuk cu te. Mimte thlak hna zong an i thleng hlei lo. Mana thlak hna zong an i thleng hlei lo. An rawl a ṭam tuk zongah heh u a van ti zongah khan an i thleng hlei lo. An ei an ei pa an phunzai an phunzai le an i thleng hlei lo. Cucaah cun caan ṭha hngak hlah. Paul nih a timi cu ngai hmanh u. Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si. Hallelujah. Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si a ti. Khamnak hmuh ni cu nihin a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khamnak hmuh ni cu van ti tuah u sih. Nihin hi a si. Nan pawngkam kha van chim ta hna Bawipa min in. Hallelujah. Pathumnak group pawl cu vulei he ai kommi, vulei a uar tukmi, vulei style a duh tukmi pawl an si. Zemangan paliam he pali ahcun vulei he i kom tuk hi Pathian ral nan si a kan ti. Rom ngan 12 e ahcun zei ti? Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u a ti. Khrihfa na nun hnu ah vulei kal ning peng i na kal i vulei style peng i khua na tuak i vulei style peng in Bawipa na fuh i vulei style peng in Bawipa kha na tuak tan peng ahcun Bawipa zaangfahnak laksawng cabuai ah si loin Bawipa i sualphawtnak cabuai ah na phan sual lai ti hi ka thinphan tukmi si. Cacun Khrihfa si hnu zong ah hin vulei he i kom khawh tuk a si. Vulei he kom khawh tuk si, vulei style um peng a herh. Kan uar tuk tawn u le nau hna. Vulei nih an in soi hlan lo cu vulei hawikom na si ko cu. Jesuh Khrih he nai kom taktak ahcun vulei nih hin an in uar lem lai lo. Jesuh Khrih he nai kom taktak ahcun vulei nih hin an in upat lem lai lo. Sihmanhsehlaw nihin tiang zong vulei nih an in upat ahcun na nunnak, na zumhnak te kha nai check ṭhan a hau. Amen. Video na van i zoh ṭhan i zei hi me Bawipa nangmah he hin kai hlatnak a um maw? Hi vulei nih hin an ka uar tuk e ti hi mah tein i check khawh a si. Cucaah cun vulei a uar tukmi, vulei style i a nungmi hna zong hi hika hmai ah hin an dir te lai. Palinak a dir dingmi cu Zarhpini Khrihfa pawl hi an dir te lai. Laimi tampi cu Zarhpini Khrihfa kan tam lengluang. Monday to Saturday cu lawkih style kan um le Zarhpini hi style ngai kan van i thuam le cuti tein cun Pathian kan bia le nang le kei nih cun kan i thei lo hme teh. Asinain Bawipa nih cun a kan theih. American pawl zong nih an rak theih hna le Christmas Christian an i ti an nih cu. Christmas ah tor le cheng in an ra le kum khat chung an va tlau le khoika an um zong kan thei lo le a kum vei Christmas an hong dam ahcun an hon i pum ṭhan an ti khat lakin. Mirang biakinn paohpaoh zarh Christmas zing ahcun ṭhutnak an ting lo. Ṭhutnak an chia viar. Pastor ka hawipa nih chimmi cu aw Christmas zing te an van i pumhmi zong khi pumh lo nak in cun a ṭha deuh ko ee a ti. Cucaah cun ṭhutdan hi a hlei in tor in Christmas zing ca hrimhrim kan cawk ko ti. Veidang ah hin cun kan biakinn hi hnarcheu hmanh hi an i pum huaha lo nain kum khat chung kan hnga le Christmas zing ah cun khika ṭhutdan hleimi pi kha hika hrawng ah hin chia viar kan ti kan chia dih le cu zong cu an khat ṭhiamṭhiam ti. Christmas Khrihfa pawl, zarhpini Khrihfa pawl hi hi ka lei laksawng peknak cabuai ah an phan lai lo. Hi ka lei sual phawtnak cabuai tu ah hin a phan ding an si. Zeicah kan kaa lawng in kan ti? Bawipa, Bawipa, kan in ti le pei Bawipa, nangmah min in pei kan rat kha, tiah an ti lai i kan hngal hna lo. Ṭhatlonak tuahtu vialte kal tuah u, ka ti hna lai a ti. Khakha mi zeidah an si? Bawipa an thei lo maw? A theimi an si. Sihmanhsehlaw zei theihnak dah a si? An thluak i theihnak lawnglawng si. Thluak theihnak, thluak zumhnak sawhsawh hi cu hika laksawng hmu ding group an si lo. Hika i sual phawt ding group pawl hi an si. Ulanau hna kha pali ah khan nai tel maw? Ni ni nai check caan a si. Nai tel sual ahcun atu kan i pumh dih hlan ah hin Bawipa sinah na kir lai. Amen. Bawipa sinah kan kir dih lai. Zingka zongah kan tuah cang, zanlei zong kan tuah rih lai. Na nunnak te kha confess na tuah lai, nai phuang lai. Ahohmanh nih kan in thei lo. Bawipa nih an theih caah an theitu pa sinah nai phuang lai i nai ap lai i biatak tein thazaang thar kan la ṭhan lai. Zeicah u le nau hna? Hi biaceihnak hi zeitik ah a um lai kan thei lo nain a um hrimhrim lai. Zeicah Pathian bia a si. Pathian bia palh kho bal lo. Pathian bia a tling lai. Ca cun hi ka lei ah laksawng hmuhnak cabuai ah maw na kal lai maw? Hi ka lei i sual phawtnak cabuai ah na kal lai ti hi nihin caan ṭha na neih lio ah biakhiahnak na neih ding a si. Hallelujah. Nihin i biakhiahnak na neihmi te nih hin dawh hi lei le hi lei kal ding hi a khiah khawh cu. Cute cu nihin ah hin kan thawngṭha si ko. Tawifiang tein tampi chim zong ah khan a tam a tam leng luang nain A donghnak cu a muru cu kha ṭhiamṭhiam kha si. Cucaah cun u le nau hna, nihin i na nunnak ka nunnak te hi a sunglawi tuk. Nunnak pakhat te lawng kan nei. Cun nangmah te lawng kha vawlei cungah na um. Na pawngkam ka zoh hna hmanh nangmah he ai lomi pakhat hmanh an um lo. Vawlei cungah hin ka muisam a lomi kawl hna nik ning ti law zeitik hmanh ah na hmu hna lai lo. Zeicah aan sertu pa nih vawlei cungah hin nangmah le keimah lawnglawng a kan ser. Hallelujah. Bawipa nih keimah lawng hi a ka ser van ti tuah u. Oh, kai lawm tuk van ti chih u ca. Oh, amen. Bawipa nih nangmah lawng dawh an ser cu. Kha nangmah an sermi thlarau te kha zungzal ah khika khin nunnak cauk chungah khin a min i ṭial ve seh ti kha a duhmi si. Nan nu zong nih an ṭial kep kho lai lo, nan pa zong nih an ṭial kep kho lai lo, na nu le na pa zong nih an in ṭial kep kho lai lo. Khika khin cun kanmah te cio in kan min kha i ṭial a si lai. Nunnak cauk chungah ṭial ding kan si. U le nau hna, nihin ah hin nangmah biakhiah a hau. Hin ah ai fiang deuh lomi nihin hi khiah. Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa kan co hrimhrim tiah na hmurka bak in na chim lai. Na lungthin in ka na on lai i na luhter lai. A lut ciami hna nih ka thih tiang hrimhrim ka pa nangmah nih hin capawl ai putmi sawhsawh si loin ngaidi ai putmi sawhsawh si loin sui le lungvar he na rian a ṭuanmi ka sinak hnga hung ka bawm tiah Thiang Thlarau bawmhnak kan sawm hna lai. Amen. Praise team pawl kha ra kho paoh hi ka le rak rau law kan zapi tein kan dir lai i hla kan sakpi lai i cu hla kan sak dih tikah cun kan dihlak tein i apnak kan nei lai. Thla na cam dingmi a sau lo. Bawipa cu khamtu le Bawipa a co lomi na si sual ahcun nihin hi ka co cang. Jesuh Khrih biathlam a ngan pathum pakul bantukin ngai hmanh innka ka dir i ka king. Innka ahohmanh nih a ka onhmi paoh cu an chungah ka lut tiah na timi bia kha van tlinter. Ka khamtu le ka Bawipa kan co tiah na sawm hrimhrim lai. Amen. A sawm cangmi vialte nih Thiang Thlarau bawmhnak na sawm lai e. Thiang Thlarau hong ka bawm. Diamond in na rian hi ṭuan cang ning. Sui lungvar in na rian hi ṭuan cang ning. Hika bima na biaceih ni ah laksawng a tor in hmu cang ning timi kha kan i ap hna lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak misual kan lei ah a tang i a linak dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Bawipa dawtmi u le nau hna. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah na sualnak zeitluk tam seh. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngan deuh. Dong ni ngei lo Bawipa dawtnak, na ca zungzal in a luang. Nunnak ti dong cu atu rak panh cang, khamtu Bawi nih an hngak ko. Misual. Sualnak Vialte ngaihthiamtu dawtnak misual kan lei ah a cang a min ah dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Amen. A khu Bible khomi paoh cu kan i bil hna lai, u le nau hna. Khu Bible kho paoh kan i bil lai, thla kan cam hna lai. Hallelujah kan Pathian ka Pa kan i lawm tuk ka Pa. Na min thangṭhat in um ko seh. Sana ka Pa nangmah na dawtnak le na velngeihnak he a sunglawi tuk. Nikhat khat cu ka Pa biaceihnak hmai ah kan thu te lai. Biaceihnak cabuai hmai ah kan dir te lai. Nangmah ṭhutdan rangpi hmai kan dir te lai. Nangmah laksawng peknak ṭhutdan hmai cabuai hmai kan dir te lai. O kan Pathian ka Pa, ni nih rami vialte hna na fale hna hi ka Pa, chuahsualnak, mualphonak, dantatnak cabuai hmai ah kan dirnak hnga lo ka Pa, kan bawm ṭhan ko tiah zaangfah kan nawl a si. Nangmah nih laksawng peknak hmunhma, laksawng peknak in nunnak cauk chungah ṭialnak ding hmunhma ah ai ṭhial dingmi zumtu kan si nakhnga Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa aw ka Pa kan co khawh ve nakhnga nihin ah in thla ka campiak hna. Nangmah cu khamtu le Bawipa a co rih lomi hna nih atu hrimhrim ah hin an hmurka tein an co ve nakhnga, an in sawm ve nakhnga an caan thla ka campiak hna. Jesuh min in thluachuah ka pek hna seh. Ka Pathian ka Pa, na min thangṭhat si ko seh mu. Kan nunnak hi ka Pa nangmah ta a si. Hallelujah kan Pathian ka Pa ka lawm tuk. Hallelujah. Hallelujah ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Kan Khrihfabu dihlak in kan fale vialte hi kan pale vialte hi kan nule vialte hi ka Pa chuahsualnak cabuai biaceihnak cabuai hmaiah a dirmi kan sinak hnga lo Jesuh Khrih thisen in ka Pa thar in ka Pa na kan tlanhnak kha kan theihter law ka Pathian ka Pa Khrihfabu CEBC Khrihfabu hrimhrim minung 2500 ning tein nangmah laksawng peknak hmaiah nangmah i na kan timhpiakmi a phunphun laksawng lak bu tein nunnak cauk chungah kan min cu ṭial dih a si nakhnga na kut thiang ah kan i ap ṭhan a si. Hallelujah kan Pathian tuzan na biakinn thiang ah tuzan lei na biakinn thiang a rami vialte cu thil cu an fian ve i an lawinak le an hmunhma cio ah an u an nau maw ka pa an chungkhat an sahlawh an rualchan an miphun hawi vialte sin zongah hi na biatak hi an chim ve hrimhrim nakhnga an ca thla ka campiak hna. Sunpar le ngannak vialte cu ka pa nangmah ta si ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Donghnak hla kan sa lai i thangṭhatnak in kan thluachuah peknak kan caan kan dihter lai. Hallelujah. Kan Pa Pathian dawtnak, Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang ah ra i thawngṭha ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.